Inuuneroq, inuunerinnaanani. Imaakkami pisuutsitassaanani. Inuunera inooqataassallunga. Ilaallunga piaarinaattornanga. Kiapiga, sunapiga, pilerigissallugu, tigujuussussallugu, asaanerassallugu, qulangerissallugu. Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara apersugassara angutaavoq. Ilulissani peroriartorpoq. Isiginnaartitsisartuuvoq, erinarsortartuuvoq, assigiinngitsullu. Bandini ilaasarpoq, kisianni aamma nammineq taalliaqarluni erinniaqarpoq. Nå. Apersornissaa pissanganaq. Ulaqqavoq. Aat, qanoq. Ja. Nå, Miki. Maannakkut inuunera qanoq ippa? Ja. Amigaateqanngilanga. Amigaateqanngikkaluarpunga. Taama oqaannarlunga. Nå, kisianni aamma ila inuusuttuunitsinni misigissarpassuaqarpugut-sorpassuit. Aqqusaagassarpassuit, misilittakkanut taava. Illit inuusuttuunerit qanoq eqqarsaatigisarpiuk? Kingusitaarama uanga. Tassami imaattoq inerinnikkut. Ilarpassuakka uanni ineriarnerupput kingullikkunut ilaavunga. Soqutigisakka aamma taamanikkut allarluinnaapput aamma. Tassa siunnersimaneqarlunga perorama. Tassami killilerneqartarlunga. Qujanartumik. Angajoqqaanut taanna qujamasuutigivara, aamma nakkutigineqarsimagama. Asanninneruvoq taanna. Inuusuttuaranngorama, tassanngaannaq aamma inuuneq allanngorujorujorujorujussuarpoq. Inuusuttuaraallunga timersorunnaariasaarpunga. Nipilersorneq allunnerulerpara. Nuannaapilunniutit aamma ussernartut. Arit qanoruna. Ussernartorsiorniakujuttalerpunga peqqinnanngitsunik. Oqarluaannarlunimi ussernartunut. Peqqinnanngitsunut. Taavami soorlu kammaqarneq. Inequgisaqakujunneq. Ajuutigisaqakujunneq. Ikinngutinnguaqarpunga. Kammaqarpunga meeraaninni kammalaatikka atuaqatigiilluta uanga aamma maluginiartarpara soorlu ullumikkulluunniit atuaqatikukka, meeqqat atuarfianni atuaqatikukka naapikkaangakkit arlaatigut misigissuseqarfigisorujuk atuaqatikunnguakka, qanoq oqassuunga asallugit, asanninneq aamma taanna ilaanni qanoq atussanerlugu eqqarsaatigisarakku. Kisianni malugisarpara atuaqatikunnguakka taakku ullut tamarluinnaasa Mathias Stockimi ilagisartakkakka, misigissuseqarfigilluinnaqqissaarlugit. So, ata tassa ullumikkumut aamma tassaniipput. Nalunngilarput sumiinnerluta imatut attaveqaqatigiittajoorlutalu allaffigeqatigiittajoornissaq pisariaqartinngilarput kisianni. Tassa taanna uanga taama paasisarpara soorlu ikinngutivinnguagut nalunngilagut sumiinnersut, ullut tamaasa tusartariaqanngilagut. Kisianni taava takugaangatta soorlu tassa qatanngut. Ikinnguteqarsinnaaneq. Ikinngut. Iternatikillugu. Iternatikillugu. Ikinngutigilluni. Oqaluttuassarpassuit. Avitseqatigerusunnartut. Misigisat ajuusattut. Ija. Paquminaq. Allanut allat susassarinngisaat. Aap. Aap. Marluinnaalluni imaluunniit taakkuulluni nalunagu susoqartoq. Aap. Aap. Suna eqqarsaatigilertarpit? Aap, una ila aamma soorlu ajuutiginnittalernerit, aamma pinngorput. Arnaateeraqartarnikuunngilanga. Ilakka soorlu sammisaqartarput. Uanga ilaanni paasiuminaatsilaartarmat. Kisianni taava taamaalluni aamma takkuteriasaarpoq. Naaperiasaarnikuuvunga. Taavalu inuunitsinni qanilluinnaqqissaarluta aamma peqatigiitsiarluta. Sioqqullugu aamma tassa misigissutsit taakkua sakkortusinnaasut imaat angummi uanga angutitut arnamut. Aamma misigisaqarnerluffigilaarnikuugakku. Taamani aamma Ilulissarmiut tusaamasaatsiarnikuugatta, inuusuttut imminukaattut Ilulissani. Nunarsuup sineriak tamakkerlugu tamanna imaattoq. Takornartaanngitsorujussuuvoq kisianni Ilulissat uagut inuusuttuaranngornitta nalaani ingasakkami soorlu. Naalagiakatannarsiusallit. Taava imaattoq. Qanoq pineq takumaseeraluarlugu soorlu qanoq tassunga misigissutsini assigiinngitsunik peqarfigileraluagaat aamma imaattorami. Imminorami. Aliasuutigingaatsiarnikuuara. Saniatigullu aamma ikinngutiginerpaasakka marluk. Imminorput, imminornikuupput. Taava ikinngutikka, ikinngutiginerpaasarinngisakka kisianni qanitakka, peqatigisartakkakka amerlasoorpassuit aamma. Ilinnut qanoq innikuua taava, taama pisoqarmat? Alianarpoq, alianaqaaq. Ingammik ikinngutiginerpaasara siulleq. Maqaasiuaannartussaavakka inuunera naallugu. Kisianni aamma piffissap ingerlanerani soorlu nalinginnaangaarmat aamma massakkut soorlu imaappunga. Maani qanoq pinerpoq ilaanni paasinartarluni tassa ila ilumoortumik nunatsinni ilaanni atugassarititaasut amiilaarnarluinnaqqissaartarami. Amiilaarnangaarami illaruatissaannaappulluunniit ilaanni. Tassami ila danskit oqartarput tragikomisk ilumoortumik. Oqimaapallaalerluni. Suu. Illarnarmat. Ila ajugaarmat illartariaqarluta. Oqilisaatitut atortariaqarluta. Annanniutigaarput aamma. Annanniutinnguarput aamma pissusissamisuuinnarpoq. Taava aamma ila taanna imminut toquttarneq eqqaariarakku. Taama eqqarsartunut illit qanoq siunnersuutissaqarpit? Ajorluinnaqqeqqissaarussi, imigassartussanngilasi. Ja. Inuit aalakoorlutik imminortarput. Aalakoonngikkussi ilimanarpallaanngilaq imminornissarsi. Naamik Tassa taama oqariarlunga ila taava, hej, ilaanni inuuneq ajorsuarsuartarpoq sussaanani ilumoortumik soorlu neriuutissaqanngitsutut tassanerpiarpiaq misigisimanartarpoq. Paasinarujorujorujussuarpoq. Kisianni taamaanngilaq soorlu. Inuuvugut, soorlu timerput uumarusuppoq. Inuussaqqaarpugut. Imaat, atugassarititaasut ajornerpaarpaani, nuannernerpaarpaarpaanut aqqusaartorlugit. Tamaasa qaammaasaqarfigilerlugit. Ila tassa taanna qaammaasaqarlunga misigisaqaraangatta ajorluinnaqqeqqissaartumik annernarnerpaarpaamik ilutsinni sequtserisumik. Taava paasisaqartarpugut, ila taava nalusagut taarput. Taava taanna qaammaasaqarfigilerutsigu taarnersaq taanna qaammartissuarput. Ajorluinnaqqissaartumik imaluunniit nuannersunik, imaluunniit pissanganartunik, tupannartunik, ila taava qujamasuutigalugit qanorluunniit fiaatigigaluarpata ilumoortumik ilinniutigunuku. Soraaruma taava taanna anigorutsigu, wow, ila taava soraarummeerneruvoq. Tamaavitta timerput uummaterput unikkusunngilaq. Imaalisinnaanngilagut massakkut uummatigut unitsilerpara. Ila taamaattoqarsinnaanngilaq. Imaluunniit aqqaamaguma. Ila aliasmas qaangiuppata anersaartortariaqarpoq. Taamatut imminortoqarsinnaanngilaq, ila timerput uumarusuppoq. Taava ima imigassaq. Jo, ajunngilaq, ilaasa nuannersunik nerillutik imaluunniit sila aallartilaarlugit uanga pisariaqartikkunnaarnikuuvoq, siornatigut misigisimasarnikuuvunga nuannerassaaq. Jo, massakkut ila pisariaqartinngilara illoqarfimmi imermi kaffimi sullunga nipilersortunut nipilersukkanik tiguartillunga nilliarujussuarsinnaavunga qiterujorujussuarlungalu sumut tamaannginnaannarlunga ima kaingasaak, wow, ila nunarsuaq taama silarsuaq ulikkaarpoq. Inuusa taava ullut arlaanni nammineerluni timerput qamikkumaarpoq. Taamaammat soorlu Tusaanngamut tutseqartoqarsinnaavoq. 80 11 80 sianerfigalugu. Imaluunniit SMS-erluni 19, qanormaa, 99, ja, 1999. Tusaannga saaffissaajuaannarpoq inuusuttunut. Tassa massakkut illunniippugut. Taava soorlu illit sunumaana erliginerpaaviuk? Uanga. Ja. Illup iluani aana erliginerpaasaa. Nå, pigisaat. Nå, soorlu tassa eqqarsaatiginarpara suna erligisinnaaneq. Kisianni imminut erligivutit. Ja, aamma ila tamatta immikkut isiginnittariaaseqaratta. Tassami inuit tamarmik immikkut isiginnittariaaseqarput. Taava illit soorlu manna eqqarsaatigaangat qanoq eqqarsartarpit? Qujamasunnaqaaq najugassaqarlunga. Kisianni aamma ingiinnarlunga pinngortinnikuunngilara. Sulinikooqaanga. Sulisarpugut, akissarsisarpugut. Sulinikkut aningaasaqanngippat qanorlu uanga aningaasat imatut nuannarinngilakka oqarluaannarlunga ila kisianni pisariaqartippakka. Qanorluunniit nuannarinngitsigigaluarakkit kisianni nalunngilara pisariaqartillugu. Una illup aningaasanik naleqarpoq, aamma piginera aamma. Arlaannik takorloorarpit siunissami una illu pillugu? Imatut eqqarsartarpunga immaqa soralussama arlaata kingornussinnaananga. Naluara. Immaqa oqajaarpunga. Kisianni, hej, amigaateqanngilagut. Aamma imminut isumagaluni taalersuuvoq. Ja, soorlu. Nalunngilara. Naluara meerartaassaaq, soraluaqarpunga pingasut. Uanga naluara nammineq meeraqalissaneq. Ilaanni takorluugaq hangajaasattaarlunga. Kisianni naluara, naluara. Suu. Massakkorluinnaqqinnaaq uani inissisimavinni soralussakka eqqarsaatigivakka. Aamma Nuummi ila najugassaq ajornarmat. Uku naammassaneq. Ja. Kisianni aamma ila social media-qannginnavit, tassami Facebook-eqanngilatit, Instagram-eqanngilatit. Ja. Taakku assinik kisianni misissuilaarnikuuvugut. Ja. Takutilassaqarpugut. Taava. Ilisivissaa imaalaarla. Tassa ilisivia. Ja. Taava. Ila, piareerpit? Ja. Tassa aana makka. Kleist kinamita miinnerani ilissi. Tassa december 9 2022 makka kinamita miippoq. Makka ilinnut qanoq isumaqarpa? Ja, soorlu aatsaannguaq imanna oqaluppunga qiviisoq. Soorlu tassa, immaqa soorunalimi allatut kisianni makka qamani uagut tassa qanoq pinerpoq, suliaminut tunniusimanini taavalu uagut uanga orniguppunga ukununnga. Tiguaanga takuaa piumassuseqartunga misigissuseqalersi soorunami taava. Suut ilikkarnikuuigit makkaminngaanniit? Sorpassuit. Naluaraluunniit iluamik qanoq oqaasinngortissanerlugu. Ila tassa oqaatigikkajuttarnikuuaa soorlu taama sumulluunniit pissagaluaruit inoqaterneq napitsiguit. Qaffaannagu appasinnerani kisianni nalingalugu kikkut tamaasa naapittassuutit. Ajornakusoorsinnaasorujuusarpoq. Qanna ilaanni ullutsinni aamma ila inuiaqatigiittut pissusilersuutigisartakkagut ilusilersuisorujussuusarput. Taavalu una pimoorussinissaq. Ila pimoorussisorujussuusoq. Ja, suliaminut tunniusimalluinnaat ila ilumoortumik ilaanni eqqarsarnaviattarpoq inuuneq toqulu akigalugu. Taamalu qanoq inuuneq akigalugu toqu. Soorlu taamaaliunngikkit toqu. Ila soorlu suniaruit. Tamakkiisariaqarputit. Tamakkiinianngikkuit. Sussa. Ila, taava sussa. Pitsaanerpaarpaarpaarpaarpaar anguniarlugu sulinianngikkuit. Taava sussa. Suu. Nå. Assi tullia takussavarput. Ja. Ja. Taava. Piareerpit? Pikkunaatsoq. Ilisaraajuk. Ja, Miki Thomsen. Tassa qaqqat alannguani. Inuuteq. Inuuteruna. Inuuteq. Inuuteruna. 2011-mi qaqqat alannguaq saqqummerpoq. Una soorlu isiginnaartitsinermi inuttaqarneq. Tassami. Isiginnaartitsinermi inuttap qanoq issusaa qanoq eqqarsaatigisarpiuk illit? Tassami ilinniagarivara isiginnaagassiorneq, isiginnaartitsineq isiginnaagassiorneq taavalu aamma isiginnaartitsivimmi sulineq. Taakku ilisimatusarfiginikuuakka. Una oqarpunga ilisimatusarneq, ilinniarfipput universitetiunngikkaluarpoq. Kisianni ilisimatusarfiuvoq ilumoortumik, tassaniippoq. Ilisimatusarnikuuvoq aamma tassaniinnaq ilinniagaqannginnunarsuaq angalanikuuara. Isiginnaartitsisarfippassuit aqqusaarnikuuakka. Operaani assigisaanilu ima sulinikuuvunga nunasinnitut. Isiginnaagassiorneruna inuunerup soorlu inuuneq qanoq pinerpoq. Ilaatigut piviusorsiorpalaarpallaanngikkaluarpoq nuannernerulilasoq oqaluttuaq ilaanni pikkunaassinnaasarput ilallattaalaanngikkaanni. Kisianni tassa soorlu tassunga uani soorlu ila inuutip pinngortinniarnerani aamma takuneqarsinnaavoq ilungersugaat. Taamatut aasiit ila taamanikkut pisinnaasanguara tamaat atorlugu inuuteq pinngortinniarsarivara. Aamma kingornatigut inuit qisuariaataa malillugit soorlu ajorpianngitsumik angusaqarsimarpasittut. Nå, apeqqutit akisariaannaat. Ja. Sananikuuvugut. Aha. Aha. Suumita ila? Apeqqutit akisariaannaat. Scenemi isiginnaartitsineq imaluunniit filmiluarnermi isiginnaartitsineq. Sorleq utoqqaassagaluarpiuk? Scenemi. Qeqertamut pissagaluarit pingasut suut nassassagaluarpagit? Guitari. Qanoq ilillunga tassunga qeqertamukarpunga? Qeqertamut iginneqarpoq. Taavunga taava, okay. Taava soorlu imaluunniit, oo, qeqertamippunga. Taava soorlu, aa, suut pingasut tigorissagaluarpigit? Aa, uku nassalaarisi uteqqikkuss. Assaani uinni. Qeqertamikkusunngilanga uanga. Okay, guitar, tassami taamaaliva. Asulimmiattagu. Guitar. Okay, fiskestang. Ai, ja. Okay. Jo, fiskestangerujoorluni. Guitar, fiskestang. Pappiala aqerluusarlu ataasiuppaat. Guitar, aqerluusaq pappialarlu. Ah, okay, yes. Fiskestangiunngitsoq. Allattaavit, allattaaverujussuit. Guitar, aqerluusaq allattaaviillu. Okay. Tornerpassuallit. Torrak. Startaaffiusinnaasua. Nipilersorneq isiginnaartitsinerluunniit. What? Nipilersorneq asuk. Ina meeraallungali qitillungalu isiginnaartitsillungalu. Hej, ja. That is tamaasa. Kisiannilu ataaseq toqqartariaqarlugu ila. Piumaguit kisianni aamma oqaannarsinnaavit. Ajorpoq, taanna ajorpoq, tamaasa. Tamaasa. Kalaallit Nunatsinni inuuneq imaluunniit nunani allani inuuneq. Nunatsinni. Okay. Ja. Kisianni, wow, aamma pakka. Uanga takusassarsiortuuvunga. Tamaat, tamaat, tamaat. Orlu takorusuppara. Ilumut. Nunatsinniiginnarsinnaanngilanga. Ja. Kisianni soorlu inuussaguit? Uanga nuna tassami. Soorunami nuna. Okay. Nunatsinni. Ja, kisianni taamaanngilaq tassa. Nå, kisianni Miki. Ja. Misiliisussaavugut aktiviteteqarluta. Aa. Taassumaga tunngatillugu oqaasissaqarpit? Nillertuinnarmut pitsaanerpaarpaajut imaanut kininneq. Piareerpit? Takugassaagut. Ja. Qa? Nå, tassa maanga pivugut. Misiliiniarpugut. Miki, sooruna manna toqqarnikuugit? Naluara suna patsisingerpiarnerlugu, kisianni tassa peqqinnarpoq, peqqinnarpoq. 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 Aamma ima ilisimatusarnikkut misissuinermi tamanna uppernarsaatissarpassuaqartoq nalunngilara. Uanga nammineq ilisimatusarfiginikuunngilara kisianni. Aamma qamuuna arlaatigut sunniuteqartarpoq ilumoortumik. Aa. Soorlu ila nakernanngilaq, nakernaattuuvoq, kisianni taamaakkami ajugaaffigisassaalluni, kisianni aamma taamaakkaluartoq. Haa, pinngortitaqaterput una, ila, maaniippugut, nunarsuarmiippugut, issumi pinngorpugut, sananeqaatigut aajuku tassa, unammillerneq, unammillertuarneq, nutaanik alapernaattuuneq, misigisassarsiorneq, unaannaanngilaq. Aap. Allarpassuaqarpoq aamma eqqartoreerpagut. Aap. Suu. Ikiniarta. Ikinnariannguarta. Piareerpit? Isussuppoq, haa? Isussuppoq. Aa. Ikigitsi. Haa? Aap. Malugisaqanngilanga. Massakkut. Tassa. Timikkut. Saassuppaa. Kisianni. Ajugaavoq ila, ajugaassinnaagama. Ia! Wow! Ia! Aa, hej, hej, hej. Ajunngilanga. Ila. Ia. Ajunngilanga ila. Ia. Hej. Pilluarit. Qujanaq illillu pilluarit. Qujanaq, pilluarta. Kaa, kissakkiartumallu. Tassa taamaakkami qivi. Wow! Misigissuseq, ila, ila, ila. Ila, ila, ila. Nasakkami! Wow! Wow! Misigissuseq ingasakkami qivi. Wow! Suna tamarmi kakillaalupput. Kisianni kissakkiartornerani. Ilaa ilua. Ja.